handover service oibirabra ijare leijare mayamgidamak handover within 24 hours online shopping service hariba service asina mayamda piriba khudong sabasing adudi adom na pambiriba mobile gi accessory khudimak hariba service asida home delivery gi khutangda somna order tawkibaga 24 hour gi manungda mayamda yahonjarakani accessory item sing adudi mobile charger bluetooth woofer pen drive memory card temper glass earphone keypad mobile phone back cover asina singmani item sing asi online gi khutangda facebook page instagram amadi whatsapp gi khutangda su order tawbirakpa yagani order tawbinabagi damak makhada pijaiba contact number sida call tawbiro natraga message thabiro hariba service asina koliba area di mayang Imphal bazar dagina 10 km fawbagi manungda lairiba area singda hariba service asi yaujagani Manipuri Wari YouTube channel gi khuthangdagi order tawbiba taragadi somna pot amagi item khudimakta 10% discount laijagani ngasimak order tawbiu som gi yumda apamba item sing yahonjaragani numit kharani hokre nongma sakangdaba kharana Michael gimda lai nupa amana kana laige thong samda hangto Michael tumlambadagi urum tawduna thole Michael kana oirabano haidun hangle nupa aduna wari khara sanase Michael noibu kanano nupa aduna khume oi nang yam phau malen ha wa se aduna makokta nu moina nami Michael kaisu thoksade Michael anok laga hoi ya male noi nungmaya saba khara paisilaga kihanbi party du natro taun sifam napam khangdana siba tare noi Michael na yamusitana hairakpaduda nupa singdo loina saure nupa amana nang ngasidi yengo nongmaisina asabara sadabra haiduna makhongda nongmaindu nammaga kape aduga haire nang ngasi ore matungda amuhan tawra abadi handakti nangbu hatkani handakki hapta sigi manungda nang khabada sengtora kadabani sengtoraktrabadi nang kaya nungai ro hairam laga makhoisu yam thuna chatki Michael gi nupi amadi mama thokloktuna Michael bu doctor da punaba haiduna laikai gi mi mayam hauraga doctor da pukre asumna Michael doctor da puraba matungda magi makhong nama kakhirame nupa singduna hairambagi matungina Michael khabarda lal haiduna sengtore asumna sengtorakpaduda punima khoi kharati penjai Michael na asumna sengtorakpaduda miyamsu tuminna leinakre masagi maran yajare haiduna kisansu leisna khoida marakta laktuna awat aba yengsinbiri leisna gi mama macha khamthengna ware matamdi asum haukhibana yaifaba koigi school gi exam su loikre Puspana yaifaba exam nungairam bro yaifabana khume au nungairame nangdi Puspa kai dinoda ainabu exam nungaiba kaina aidi oirare khange fail di soidre ai kemte iramdre yaifabana nangdi laik pada kai dawraga lairiba Puspana tumina sonje o nang sangba lakbane aidi nang sangwada laika pahudra haina wakhalda khanje yaifabana kaure Puspa kai dawrage adu nangu yumda hayeng thodui natro Puspana hoi hayeng thodui adu yaifaba exam loibagi sa mutang di chana ji hoi yaye chase ado kadai da chase hainu Puspana khume aikhoi do dum tawje numiti ai phone da dum hairage yaifabasu hoi phone da dum hairo Puspa di amuk toiba harau jabana loire mamana su puro haibaga yaifabana harauna yarakwaga Puspana khale yaifaba nangche pangdi pangi ko nang mu pangbasibu leiramgadra nupani haijabai wani aina yamne lisingba sumaiduna mathana momon tawje somdana punima thabak suba chatpa ngamdre wakhal mayamduna anaba haibada oire leisna su mamana ungduna talaiba amadi chak chaw yadabadagi mama bu senabada awaba haibada oire
Punima laihau kanna tawre. Lesnana mamana thabak suba chatlamba chekona duda mamagi muchinduna chatlagi khalle. Lesna mama bu urga kapse pungning de khanje. Ima nangna su aibu thadoklamladi aidi kanaga lehogani haiduna kaple. Mapalda mi amanda kaubagi khonjel tare. Lesna mapanda thokle. Lesnana haima da kisan nang lairo phambulao sida kisan yareda ai indom chanabani chana thaknaba khara thilakpane. Lesnana da kisan nang na aikogi mateng panglise yamdi yameko. Nang natana aikogi mateng pangbinaba misu laiti. Ima su kanna naduna le. Chaksu chade khangdreda ai kaidawduino hingliba haiduni. Kisana adumaina khangeno aikoisu leisidi noigi awat apa lairadi aingonda dum hairu aina mateng pangani. Ado ai thabak chatkena tholakpani. Adudi ai amuk chatlukige ko. Ai hapta amadi yumda halaroi thabak mafamda lairani. Inom chaga nanga phajana lairam. Ai chatlukige haiduna kisansu chatkirame. Amaromda Lesnadi kisanna mabu nungsijai habase khangjade. Kisansu matang chabada phongtoke haiduna lairi. Yaifaba amadi Puspasu mayumda thole. Puspa mayum hek yaubaga Lesna khoida lai. Puspa lakpa ubada Lesna yaifabagi pau puraklubai ningduna yam harauje. Lesnana Puspa chango haiduna changaga phamalle. Puspa kari haiduno khangdana imung manungi wari saba ore ahalamandauna. Mana yaifabada message thajale phone tawro haiduna balance out hai. Puspa na Lesnagi manakta laklibasi. Lesnagi mamangda yaifabaga makoyani phone da wari sage. Aduga Lesnana yaifababu lana lauduna kaina han gaiduna lakbane. Puspana yaifaba phone tawraklani khangbadagi magi phone do Lesnagi manakta thame. Aduga Puspana Lesna khoidagi lei charamta fukke haiduna fukle. Puspa lei chardu kaisuk pamagi nate. Yaifabana phone tawrakpadu Lesna su usanu haiduna tawribani. Tanja aduda yaifaba phone tawre. Puspa de khange yaifabani haiba. Puspana Lesna ai khuse lekhong wangta ngare phone do nang khara okhatlaga piro haiduna haire. Lesna su khangdabani na Puspa gi phone do yenglaga phone do okay haina tawi. Phone du da aigi yaifaba nuksiba haina tharaga makhoi ni gi photo su thoklame. Lesna photo do ubada yam nungaitre. Puspa da phone do okhatlaga pi. Puspana hello yaifabana haire kaidawrige Puspa. Puspa ngasidi lenagi matagum phone do Lesna tanabani haiduna law thadome. Aduga Puspana hai ai buro lei khara thagena lei masaka ine sar khara su phuye yaifabana haire nakhut ka do sokani ko phajana taw ko. Puspa di somda haraubana lore ngasi yaifabagi mong duda yaifabadi karisu khalaga harakpadi nate chumna icham chamna harakpani. Yaifabadi Puspa Lesnagi manakta lei habisu khangde. Ngasi Puspa di haraubana mathong maram khangdre. Yaifabana mabu cheksanjaba mong duda Lesnagi mamangda lenagi haina su lakpani. Tanja duda yaifaba yauna tawrakpaduda Puspa Lesna di yenglaga lona haipet besu noklei. Puspana noksanaraga so oida aibu angang dawna khutka lenbi sana tarene. Yaifabana hare phare dudi nang loraga tawro wari khara sanagadaba le loraga tawro ko asum naraga phone do thamkhre. Yaifaba phone thamkhre khanglabada Puspana phone ado law thadok taba sarga. Puspana hare hoi yare se thammo nuksiba haraga phone do chupamme. Aduda phone thamkiba sare tasengbadi yaifabadi phone ding asaina thamkhrabani. Puspana henjelibani. Lesna ngasaidagi wari taduna laribadu mapi tapna taduna kaple. Puspa urni khanbadagi mapi du taijoe mapi taithokpa lorga makhuto thangdarakpada Lesnagi makhuto thang mayada khangpai pairure. Aduda makhuto ina pungangang. Puspana kaidawri nakhutsidhi. Lesnana khume kaisuk tawdida Puspa. Puspana oh fare adudi ado yaifabase khupha amani khangbra aibusu yam nuksibujani asum naiduna nokjari.
Daisnana, oh, Puspa, Nangi Wakalse, Ontokpaniko, Aiga Kangna, Nanga Toripsi Sumli Bridun, Matamoy the Kanjerme. Puspana, Daisna, Adudi, I Muksalage, Yafavana, video call Torken, however, I im the Salagako, Pontokana Halani, was I do not, lay the food okay, such kirame. Daisnana Kosu, Takidra. Daisnana, Puspa Warurame, Kaigisu Warura, Maga Kangna, Mana Uliba Mondusu, Daisna, dashing the Warokre. Daisna, Mamaki Manaktangi, Adugade, Ima, I jack Tonga Ima Sunga Sidi, Zakardosu, Zauko Ima, Punimana, Hoi, Tongluro, Daisnana, Kursat Bahuruga, Amujangle, Karinjang Tongjai Nima, Punimana Kume, Ibema, Kangsui Chaningi, Daisnana, Adudi I Nalinga Sida Tonglurgaiduna, Sakum the Jungle, Daisna, Zak Tongbahukre, in Sang Sembasulore, Nari Take Haiduna, Nari Yang Lakoda, Narido, Maming Kaktaging Arame, Yamlamdre, Lesna, Mako Faiduna Pamta Duna Lake, Lesna, Mamagi Sautang, Tongle, Mamana Lemlagana, Charage, Lem Dragana, Tunga Chargaiduna, Mamada, Hairu Rabsu, Paisala Tabanina, Kanara Rukangle, Zakto, Sasat Lucilaga, Mamabu Pizaraki Haiduna, Magi Kada, Zakto Puraga Jungle, Lesnana Dugahide, Ima, Zak Lore, Zak Hitang, Sana Batosi, Punimasu, Tapna Hogale, Lesnana, Mamabu Zak in Biri, Punimanga City, Zakarasare, Puniman Hide, Ibema, Ima Ogle, Toklage, Zatlo, Nang Zaru, Lesnana, Ima, Kitanga Sasilu, Punimana, Zawa Drabada, Lesnazu, Sa in Batole. Lesnana, Ima, Haying the Ai, Imagi Motsinduna, Tabak Subasatluko, Punimana Kume. Leshabi Nangna, Karam the Seconduda, Satuino, Satluno, Haying Tang Potarga, Hangsitagi, Ima Satke. Lesnana, Ima, Makatang Wagi, Inamhui, Yaurshidi, Kasutoruye, Iman Haksangam Drifau, I Satludunico, Ima Isu, Saksa Toluki Gaiduna, Lesna, Sakum the Zankr. Punima, Mazana Tabak Subasatpado, Kayati Pamzede, Adubu, Magi Pibum Duda, Oire Rekale, Manangam Drifau, Satlasanu Kande, Aduga Amukshu, Mamitagi, Mafita Duna, Mapuning Nushina Kable. Lesnana, Mamagi Arimba, in Sangdo, Kona Nabatarame, Zaktoga, Kon Pingbusulore, Mamagi Manak Sangatuna, Mamabu, Tumalame, Aduga Masu, Pamung the Zangle, Maman Hek, Hiptabaga, Magi Follow, Kola Malame. Fonado, Ying Lubadadi, Company Gorme, Lesnagi Wakal the Kanje, Haujik Fawa, Yafaba, Nanga Kangaram Ladi, Ivani, Fonda Pau Hongarangunico, Angakpani, Nangi Wakalse. I want the Wama Pau, Harimdana. I hekti Nariba, Imanabe Mabu, Koibangamba, Nangi Puxelse, Naktabadingam Dego. I Nangwanda, Karilan Bagino, Nang Naibu, Asukam the old Lisibo. Nang, Papti Sweden Fugani, Yafava, Nang, Aina Nangbu, Tamoshing Nusiba Makta already. Aiginakta, Amuha Logo, Asumna Lesna, Wakal Kanakana, Tumtakre. Somdana, Puspana Fontoduna, Yafabaga Wari Sanari. Puspana, Yafaba, Nangangasai, Haini Naido Carino, Hiro. Yafabana Hari. Kashubu delated, Ado, I, Nango the Wam de Hage, Nang Yagadra. Puspana Kumi. Hoyage, Nang Hababu. Yafabana Hari. Kanaguma Magi Tamoigiwanida. Nangbu, Yam Nushijaba, Nupa Malay, Mana Nangbu, Tamoshing the Nushibane. Puspadi, Yafabo and Winnie Haduna, Adum Kanze. Puspana, Kana no me, I want to see Pami Harisibo.